Здорово. Смотри, какие они смешные, да, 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 попробуй, да. Вот так, раз в месяц корми этих бюджетников, и они в нашу сторону даже клюв не будут открывать, да. Бакъдолчу деши бух хуьлу, чӀагӀо хуьлу. ЧӀагӀонца бух болуш хуьлу бакъдолу дош. Ткъа забарца делахь а дош, я цхьана хӀуманна тӀехь бух балош, масаллица делахь а, кхетамийн дош ду бакъонца долу дош. ТӀаьхье йолуш дош ду иза. ХӀинца хьо забарца делахь а, Ӏоттарца делахь а, Кадыровх, Путинах тера болуш болу актёраш, церан къамелаш а дуьйцуш, кхетамна нахана масалш даладо. Оцу масалшца адам самадаккха лууш. Кхузахь Лёля Кадыровс шен кӀант Адам бохучуьнга, оха шина актёр юкъара къамел ду иза дуьхьал. Лёля Кадыровс боху шен кӀанте кхетам луш дуьхьал, хьехам беш: «Баттахь цкъа мукъана ахь хӀума кхуьйсуш хилчахьана, бюджетникаш белахь а, халкъ делахь а, молланаш белахь а, хьехархой уьш белахь а, ахь царна хӀума кхоьссичахьана, Ӏехало уьш. Хьуна дуьхьал зӀок ца гӀаттайо цара», – боху цара. Дош ца олу цара бохург ду-кх иза хьуна. Иза бакъдолуш дерг ду. Тахана совгӀаташ Ӏехийна, Делаца некъ лело безаш болу молланаш ду хьуна. Делаца чӀагӀо лело езаш болу молланаш ду хьуна. Делаца чӀагӀо лело езаш болу муридаш, динах бу шаьш бохуш берш, Делаца бу шаьш бохуш берш, ийманца, исламца бу шаьш бохуш берш, дукхахберш цхьа кӀеззиг-кӀеззиг тоба йоцург Делан лай, цӀена Делан лай. ХӀорш берш а ду хьуна, дуьненан бахамах Ӏехабелла лелаш бу. Дуьненан бахамах Ӏехабелла, харцонна тӀе а хӀиттина, иблис некъа а бевлла, Ахмат путь бохуш ду хьуна. Шаьш шайна дакъаза бевлла, шаьш шайна тӀе Ӏазап тӀеийзош бу тахана Нохчийчохь берш а, арахь берш а ду хьуна. Кхузахь масал ду, ас сайгара кхоьллина а доцуш, бахар бохург а доцуш ду хьуна. Оцу КадыровгӀар а, ПутингӀар а ду хьуна. И молланаш а, шайна оьшуш болу куьйгалхой белахь а, учительш белахь а, экономисташ белахь а, ду хьуна, юристаш белахь а, шайна оьшуш болу наха и совгӀаташ а деш, оьцуш хилар. Масал ду, оьцуш хилар. Ткъа совгӀат хьаэцначул тӀаьхьа адам бакъонан некъах волу. СовгӀаташ хьаоьцуш волу стаг бакъонан некъах волуш ву. Цунах лаьцна вай дуьйцур ду Дала шен лайшкахула далийна масаллаш ду хьуна, далийна дешнаш. Ткъа хӀинца шаьш шайна дуьхьала КадыровгӀар а, молланаша а деш долу тешалле хьовсур ду вай. Бакъдолуш, дуьненна а, Ӏаламна а тахана гуш долу тешалла. Дерриг марша догӀийла шуна. Дела марша вахийла, Дала диканца бекхам бойла хьуна тахана, ахьа сайна хьаделлачу вакалатана вистхилла со. ХӀокху езачу хенан чохь хӀара нах цхьацца ярташкахь цхьана нахана хьалха а буьйлуш, рузба а дойтуш, нехан зуда ялор, яхар, стаг дӀаволлар, маслахьат, нехан хьашт кхочушдеш, ярташкахь имамаш болуш, Дала шен къинхетамца иштта цхьана хӀуманна билгал а бина, хьалхабевлла лелаш нах бу йолуш. Яра нах ахьа юккъера къаста а бина, хӀокху нехан хьашт кхочушдеш, тахана хӀокху нахана, хӀокху имамашна массарна а машенаш яла волу, хӀокхеран дог хьаста а волу аьлла, ахьа хьабина болуш болу хаам, иза тхан дегнаш даккхий дийна Ӏаш дац, хӀунда аьлча яра боккха болх бу. ХӀара вай историяхь, вай тарихехь хилла хӀума а дац. Массо а ахьа хӀокху бусулба динца хьакхалуш долуш долу хӀуманна, маьждиг далахь, хьуьжар ялахь, мутаӀаламаш балахь, дӀахьоьхуш берш балахь, университеташ ялахь, тӀаккха институт ялахь, хьафиз школаш ялахь, цигахь Ӏамош болу мутаӀаламаш балахь, хӀокху бусулба динца хьакхалуш долу хӀума дерриге а хьайна тӀе а лаьцна, бусулба динна гӀоьнчи, Къуръанна гӀуллакхчо, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннатанна гӀуллакхчо хьо хилар, ахьа хьайн сина а, дегӀан тӀехь бакъ дина хьа а гойтина, цунна цхьа а шеко а яц, веза хилла волчу Далла хьалха оха тешалла до хьуна, оцу хӀуманна тӀехьа цхьа а шеко а йоцуш, и хьакъ ахь кхочушдина хилар сов а долуш. Дала шен къинхетамца диканца бекхам бойла хьуна. Яра санна йолуш йолчу меттехь пайхамар ваьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, ай везан Дела, яра сагӀа дахьаш веана волчунах къинхетам бехьа, везан Дела, аьлла. Къематде кхаччалц Делан Элчано дан а дина, охьадиллина лаьтташ доӀа ду иза. Тахана ахь доккхуш долуш долу яра сагӀа, бусулбанех дог хьастар, кхеран хьашт кхочушдар, кхарна юкъахьа дуккха а, дуккха а, дуккха а, цунах доккха хӀума хир долуш, хьашто йолуш дуккха а нах бу. Тахана цхьана бусулба стеган хьашт кхочушдичи, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьлла-кх, Дала цунна 70 хьашт кхочуш а дийр ду, цунах эггара лохара дерг цунна гечдийр ду Дала. Ахь лелочунах Дала хьуна беркат дойла, веза хилла волчу Дала, ахь мел даьккхина сагӀа, мел доккхуш долу сагӀа Дала къобал сагӀа дойла. Тхан даккхий дар, тхуна хуьлуш болу юьхькӀам, тхуна хӀара хазахетар, и дилла меттиг яц. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, стигала ваьккхина буьйса а кхара хьакхочуш ю вайна, нисси цунна и стигала ваьккхинчу цунна буьйсанна эггара езачу хенан чохь яра болх нисбар. ХӀун ду хьуна аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга гӀайгӀа йоьссина шо хилла иза. Абу ТӀалиб, Хадижат цхьана шарахь дӀа а бевлла. И стигала ваккхар цунна дог хьастар хилла боху. Оцу Делан Элчан дог хьаьстинчу хенан чохь оха мискачу нехан, оха динехь болчу нехан дог хьаьсти-кх ахь. Дала дог хьостийла хьан, веза хилла волчу Дала. Дала воккхаве войла хьо, Дала къобал сагӀа дойла хьан. Вай мохк, вай дерриш Ӏалашдеш, Украина махкахь къахьегаш болу вай вежарий Ӏалашбеш. Амин. Бакъо толуш, харцо эшош. Дала къобал сагӀа дойла, веза хилла волчу Дала. Мел чӀогӀа оха дуьнен чу, мел даккхий диканаш вай дийцича а, шен да хьакъастийна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь. Пайхамаро боху, Ӏалайхиссалату вассалам, да, аьлла цо, шу ялсамани чу боьлхуш болу юккъера неӀ ю шуна, аьлла. Шайна лаахь и неӀ ларъярг ю аш, шайна лаахь зе йойур ю аш, аьлла. Да, аьлла цо, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и да хьуна реза хилар, веза хилла волу Дела хьуна реза хилар ду, аьлла. ВаллахӀи, хьайн да реза вина кӀант ву-кх хьо. Цхьа а шеко йоцуш. Хьайн да реза хилла болу некъ, хьайн дас арабаьккхина болу некъ Дала гӀазот къобалдойла, Дала даржехь лакха а воккхуьлу иза. Кхин йоккха сийлалле кхаччалц яц-кх тахана оцу хьайн ден деззарг дина, цо сатеснарг дина, цо арадаьккхинарг дина, чекх а баьккхина, яра хаза хилла болуш болу некъ тахана лакхарчу тӀегӀан тӀе хьабахьаш ву хьо. Хьайн да реза вина дика кӀант ву-кх хьо, Дала диканца бекхам бойла хьо. Пачхьо хӀора шарахь Ӏумрате, хьаьж цӀа а бохуьйтуш дуккха нах бу, дуккха имамаш бу. Хаза нехан санна чӀогӀа доккха дакъа лоцуш ду вай пачхьо, вай бусулба дин агӀора, массо а бусулба динехь болх беш болчу нахана. АллахӀ Дала къобал сагӀа дойла цунна, мел лелош дерг, Дала диканца бекхам бойла цунна. Ӏелам нах хьа а кхайкхина, тӀаккха дог хьаьсти цо, накъостал ди, Дала мукъ лахь, иштта оцунах бусулба нах вай паччахь баккхий беш бу, муьлххачу хӀуманна цунна накъостий хир болуш бу, накъостий бан а бу. Цхьана дийнахь 309 имаман, 309 машен елла, царна хӀоранна цхьацца 100 эзар сом дала, Дала шена комаьршо елла хилла волуш волу, гӀиллакх делла, Делах кхерар а делла, деналла делла хилла волуш волу вай паччахь Рамзан-Хьаьжа, бакъ ма ду иза, Дала хаьржина ца хилча, Дала оцу тайпана уза безам бина ца хилча, цуьнга дика болх балур ма бацара. Веза хилла волчу Дала къобал сагӀа дойла вай паччахь Рамзан-Хьаьжас мел динарг, вай мехкан нана Аймани-Хьаьжас мел динарг Дала къобал сагӀа дойла. ХӀун боху сийлахьчу АллахӀа шайна пайда лоьхуш, дуьненан хьал лоьхуш, некъах тилабелла лелачу нахах лаьцна, молланех лаьцна? ХӀун боху сийлахьчу АллахӀа шайн лайшкахула? Масала, Сулим-пайхамарехула далийначу китабаш тӀехь боху Дала хастам хилар ву. Шена пайда лоьхучо шен цӀа галдоккхур ду. Шена пайда лоьхучо шен цӀа галдоккхур ду. Ткъа совгӀаташ ца дезаш верг вехар ву, боху. СовгӀаташ ца дезаш верг вехар ву, боху Дала. Шена пайда лоьхуш волчо шен цӀа галдоккхур ду боху, аш совгӀатех ца дезаш верг, ца везаш верг а дуьхьал вехар ву боху. ХӀунда аьлча дог Ӏехалур дац цуьнан, Ӏехор дац цуьнан дог. Делан некъа тӀера воккхур вац иза. КхидӀа. Дукхахберш хьал долчарна хьестало боху сийлахьчу АллахӀа. Дукхахберш хьал долчу нахана хьестало. Массо а доттагӀа ву царна совгӀаташ луш верг. Массо а совгӀат луш верг, доттагӀа ву церан, а совгӀат луш вацахь а, мостагӀа ву церан. Уьйр-марзо, безам бац церан, совгӀат ца лучаьрца дуьхьал. СовгӀат лахь а, доттагӀа ву церан, воцу цатерг ву церан боху Дала хастам хилар ву. Паччахьо бакъонан хьекъалца мохк чӀагӀбо боху, бакъонан хьекъалца мохк чӀагӀбо боху. Ткъа совгӀаташ дезачо мохк хӀаллакбо боху. СовгӀаташ дезаш волу куьйгалхочо шен куьйга кӀелахь, шен урхаллехь долуш долу хӀума хӀаллакдо. Нагахь санна куьйгалхо, махка куьйгалхо велахь, мохк хӀаллакбо цо, оцу совгӀаташ тӀе а верзий. Низам ца лардеш, хӀаллакдо цо адам, мохк хӀаллакбо цо, худабо цо, мохк хӀаллакбо цо. Массо а хенахь Ӏазапехь латтадо цо халкъ. КхидӀа, кхечарна ницкъ барца хьекъал дерг сонта волу. Кхечарна ницкъ беш и велахь а, шен чуьра боцчарна, арахьарчарна делахь, гергарчарна делахь, ша воцчунна кхечарна и ницкъ беш велахь, хьекъална сонта волу иза, хьекъална эшна хуьлу иза. Тилар чуьра волу иза. СовгӀаташа дегнаш талхадо боху. СовгӀаташа дегнаш талхадо. Бакъ ду иза, дуьхьал. Бакъ ду иза. И совгӀаташ хьаоьцуш волчунна хаьа, шен мел хервелла адамех. Мича йирзина шен дог-ойла дуьненах дӀахаьдда. Дерриге а дуьхьал хийцало, талха. КхидӀа долуш хьекъалца, хьехамца боху: Хьан детех ало хилла, малархьа хино талхийна, дети, серебро, ало хилла, превратилось в угли, золу. Малархьа хино талхийна, пайдехь дац иза. Сий-кхерам бац цуьнца. Элехьа низаман мостагӀий а, къушнан накъостий а бу боху. Массарна а царна совгӀаташ деза. Йоккхачу хӀуманна тӀаьхьа а бевлла бу уьш дона. Йоккхуш йолчу хӀуманна тӀаьхьа а бевлла бу уьш, катухучу хӀуманна, тӀейогӀучу хӀуманна тӀаьхьа а бевлла бу уьш боху. Бобере Ӏуналла ца до цара, бисинчу зударе хьашто ца го царна, боху сийлахьчу АллахӀа оцу дуьненан совгӀаташ тӀебирзинчу нахах. Талхош ду боху кхара дуьне дона. Уьш куьйгаллехь белахь, пети а телхина ду. Цундела боху Дала, Ӏаламан Элано: Израилна а тӀехь ницкъ болчо, шаьш къаьстина ду, хаьржина къам ду бохуш болчу Израилна а тӀехь ницкъ болчо, Ас дог оьцур ду сайн, сайн мостагӀна тӀехь кхел йийр ю сайн мостагӀашна. Сайн мостагӀашна тӀехь кхел йийр ю, то шен мостагӀашна кхел йийр ю ша, боху сийлахьчу АллахӀа тӀехь. КхидӀа кхел ю шаьш шайн бӀаьрца хьекъале хетачарна, шаьш шайна кхетаме хетачарна, шаьш шайна хестош болчарна кхел ю боху. Дала хастам хилар ву. Кхел ю синкъерамашна майра болчарна, чӀогӀа малар кечдан ницкъ болчарна, синкъерамаш лело майра болчарна, тӀаьхьенан ойла ца еш, эхартан ойла ца еш, дуьненах Ӏехабелла лелачарна кхел ю боху. Пропавшие они, байна бу уьш. СовгӀатех бехке берш цӀанбеш, бакъберш бакъонах бохуш. Цундела цӀаро ча ма даъара, алано докъар хӀаллак ма дарра, иштта богур бу орам церан. Бос баьржар бу церан, чан санна, цара Делан низам дӀататтарна, Везачун дашах ца башарна, Везачун АллахӀан дашах ца башарна. Тахана АллахӀан дашах ца бешаш лелаш ма бу молланаш, де хьуна, куьйгалхой. Им къемата а хир дацара, АллахӀ вацара, 73 шарахь а ца хилера иза, хӀинца мичара гур ву иза, де хьуна. Цо ша гайтина дирзина дацара вайн ислам чу. Совет Ӏедал а, атеизм дӀаяьлча, Дела гина а, Делах тешна а дирзина дац вай цунна тӀе. Мода ю вай лелош ерг тахана бохуш, де хьуна. Мода ю вай лелош ерг бохуш. Шаьш шайна иракара а йиттош, шаьш шайна справканаш а яздеш лелаш болу нах дакъазбевллачех бу, хӀаллакьхина болчех бу. ЛадогӀа кхуьнга Якъуб цӀийнан коьртарчара, Израил цӀийнан элаша. Бакъонан кхелах ца беш, нийсо галйохуш. ЦӀонан лам, ЦӀион, Сион олуш болу лам, цӀийца кхуллуш, сионисташа тахана лелош долу хьал, цӀий Ӏенош. Иерусалим а харцонца, Иерусалим, еза гӀала, еза шахьар галъяьккхина, харцонна тӀеерзийна. Куьйгалхоша кхелана совгӀаташ оьцу. СовгӀат доцуш кхел ма ца йо куьйгалхоша, де хьуна. Моллаша мехах Ӏамабо шайн ученикаш, мехах Ӏамош, де хьуна. Пайхамарша а мехах хаамаш бо, пайхамарш. Тахана гадальщикаш, прорицательш бу бохуш, тахана шайн пайда оьцуш, де хьуна. Нах Ӏехош. Долчунна тӀехь Далла тӀетевжина бу уьш боху АллахӀ. Шена тӀетевжина бу уьш долчунна тӀехь шаьш дуьйцучу харцонца. АллахӀ боху ша хьеха а веш, шен цӀе а йохуш. Вайна юкъахь вац Дела боху цара. Дера ву-кх, вайна юкъахь ву-кх Дела, вай Делан лайш ма дай, вай-м, де хьуна, муридаш ма дай, вай цӀеначех ма дай, вай-м нохчий ма дай. Бохам хир бац вайна боху цара. Бохам хир бац, хила йиш яц, сел чӀогӀа цӀеначу Делан лайшна, де хьуна. Цундела шу бахьанехь ЦӀион-лам охур бу аре санна, боху Дала. Еза меттиг охур ю ша, аре санна охуш йолу кха санна охур ду ша. Иерусалим йохийна гӀишлой барзах хир ю боху. йохийна гӀишлой барзах хир ю боху. Иерусалим, еза меттиг, еза шахьар, тахана Макка, Медина санна еза шахьар ду. Ткъа цӀийнан боьра хьун яьлла хир бу боху. ЦӀийнан барз хьун яьлла хир бу боху. Оцу цӀенош йохийна гӀишлош хьун яьлла хир ю боху дукха дона. Соьлжа-ГӀала, город Грозный, Аргун, КхелгӀа, Гудермес, къаьстина Аргун, Грозный, Ярч, Грозный ма ерриге а йохийна руинаш яра. Барзнаш бара. ЦӀийнан барзнаш. Кешнийн барзнаш санна, цӀийнан барзнаш бара йохийна гӀала. Дицделла-кх нахана. Дукха генара хан ма яцара. Делахь а цхьа чкъор хьала-м кхиъна оцу юкъархьа. ТӀеман гӀовгӀа а ца хезаш. ДӀандилгаш шок а ца хезаш, де хьуна. Чкъор хьалакхиъна, къаьстина чӀогӀа галбевллачех а болуш, де хьуна. Ткъа Къуръан тӀехь боху Дала: нийса новкъа тӀехь волуш шайгара совгӀат ца доьхучарна тӀехь хӀитта, боху Дала. Нийса новкъа тӀехь болуш, шен некъа тӀехь болуш, шуьгара совгӀат ца доьхуш болчарна тӀехь хӀитта, боху. СовгӀат ца доьхуш берг бохург хӀун ду? Шуьга цхьа хӀуманна шен бехкал бахана болх бе ца бохуш. Шайна гӀуллакхаш де, шайн хьашто кхочушъе ца бохуш берш. Тахана КадыровгӀар санна ду. Тахана КадыровгӀар хьашто кхочушъеш ма бу. Царна гӀо-накъосталла деш, царна бахам гулбеш, царна къолана гӀо деш де хьуна. Царна адамашна тӀехь ницкъ беш гӀо деш де хьуна. Царна чу хӀиттина бецаш ма бу, царна гонах Ӏийш берш. Ткъа Дала магош ма дац иза. ЦӀеначунна тӀехь хӀитта ма боху Дала. Шен лайшна тӀехь хӀитта ма боху Дала. Иблис тобанна тӀехь хӀитта ма ца боху, даджална тӀехь хӀитта ма ца боху Дала. СовгӀаташ луш дара аьлла де хьуна, Ӏехабелла. Сина далар ца тов АллахӀера бакъо йоцуш, боху Дала. Цхьа а са АллахӀера бакъо йоцуш деш дац. Кхелаца яздина ма-хиллара шен хенаца ду дерриге а де хьуна. Гергарчу дахарехь совгӀат дезачунна оха ло, боху Дала. Гергарчу хӀокху дуьнен чохь хӀинца йоккхучу хенахь де хьуна, совгӀаташ дезаш, бахам безаш волчунна оха ло, боху Дала. Ша, шайн лайша де хьуна. Ло, боху Дала. Оха. Шен пайхамар, шен маликаш а дерг чулоцуш, боху Дала де хьуна. ХӀокху юххера дахарца, гергарчу дахарца совгӀаташ дезачарна, бахам безачарна луш ву ша, боху цо. АллахӀера ма ду иза, боху. Гергахь долчу дуьненна а, тӀейогӀучу эхартана а де хьуна. АллахӀера ду-кх дерриге а де хьуна. АллахӀ гуш, хезаш ву. ТӀедогӀучу хенахь дерг а, тӀекхетта пайдехь карор ду тахана дерг а, хьашт хан чохь уггар и аьтто болуш дахар цуьнан нислахь, царна юкъана. Я тӀамо ду хӀаллакдина, цӀаро дагийна, хино даржийна, къуно лачкъийна карор ду-кх цуьнан иза де хьуна. ХӀун тӀаьхье йолуш ду цуьнан тахана долуш дуьнен чуьра дахар, бахам? ТӀаьхье яц цуьнан. Ас ца доьху шуьгара кхунах совгӀат, бакъдолуш сан совгӀат цхьана Ӏалам Деланехь ду, цхьана АллахӀехь ду. Бакъдолуш де хьуна. Делан лай совгӀат, Делан некъа тӀехь воьдуш волчун совгӀат АллахӀехь ду. Иза чӀогӀаниг ду, тӀаьхье йолуш ду иза. Массо а хенахь тӀаьхье йолуш ду иза. Тахана хӀинца долчу дуьнен чохь дерг дайна даьржина дӀадер долуш ду. Шина тӀамца гайтина ма ду, масала, нохчашна къаьсттина де хьуна. Шина тӀамца ма гайтина. ХӀора 50 шо массо а дера а де хьуна, гайтина а ма ду иза. Дуьненан хьал, бахам тӀаьхье йоцуш хилар. Тахана тӀехь долу духар а шена, хӀорана а шена тӀехь долу духар да ма вац стаг. цхьа гӀайре, цхьа банда де хьуна. Дуьхьал яьлла. Охьавосса хьан говрара аьлчахьана, долуш ма ду иза. Охьа дӀаяха, охьаяха хьайн тӀера хӀуманаш. ХӀаллакьхуьлуш ма ду иштта де хьуна. ТӀаьхье ма яц тахана долуш дуьненан хьолах. Тен Ӏехабелла дуьненан хьолах. Тен воьхкина кӀезиг мехах АллахӀ. Тен воьхкина. Молханийн кортош шарахь кхо го боккхуш, кахьарца, хьера кахьарца охьар ду олуш дара. Бакъдолуш, бекхам хир болуш бу царна. ЧӀогӀа ницкъалца бекхам хир бу бохург ду иза. Сиха хьаьвзина чекх ца йолуш и кахьар де хьуна. Ӏазапехь, балехь хир долуш царна иза. Бекхам хир бу, ду аьлла ду. Хир бу иза. Шаьш шайна дуьхьала тешаллаш ду тахана молланаш деш. Шайн сутаралла гойтуш, шайн къизалла гойтуш, шайн АллахӀах ца башар гойтуш, АллахӀах ца тешар гойтуш, АллахӀ шайна ца везар гойтуш де хьуна. Шайн шалхо сибаташ гойтуш, лицемерие гойтуш де хьуна. Шаьш шайна гучубохуш бу молланаш де хьуна. Уьш гучубохуш ву луьйли Кадыров Даджал, иблиса ког. Уьш гучубохуш ву. Ша иштта-иштта хьаштагӀан чохь ву иза. Берриг корта а хьовбина, шен доьзалца, шен деца, ненаца, йижаршца, вежаршца, дехошца, ненахошца а де хьуна. ХьаштагӀан чохь бух вахана де хьуна. Амма кхиберш хӀаллакбеш ву, бехбеш ву. Оцу бехаллех хьалхабевр бац, тахана царна тӀаьхьахӀоьттина оцу хьаштагӀан ишал чу ваханчун цӀано хир яц. Бекхам тӀебогӀуш бу хӀинца а де хьуна, вай масийттаза аьлла ма-дийццара де хьуна, тӀейогӀуш выбораш бохуш куц ду хӀоттор долуш. ХӀинццехь а къастамаш бу боьлхуш юкъахь де хьуна, бекъамаш бу. Бекъамаш бу. Дерриг дуьне а де хьуна декъалуш ду. 60 герга де хьуна пачхьалкхеш вовшах тӀом беш ю. 60 герга пачхьалкхеш вовшах тӀом беш ю. ТӀаьхьара зама хилар билгало ю. Хишца, мохца, мохк бегорца, мацаллица, цамгаршца, тӀемашца, динца бу бохуш куц хӀитторца, дерриге а дийцина масаллаш де хьуна, бахьанаш де хьуна, сибаташ тӀехӀиттина тахана. Дерриге а боху санна тӀехӀиттина. ХӀара зама тӀаьхьара зама хилар, цхьа а шеко йоцуш, цхьа а шеко ца юьтуш, тӀехӀиттина уьш, дийцина масаллаш де хьуна. Дала шена муьтӀахь болу, шеца дог кӀорлуш болу шен лайш де хьуна ларбойла Даджална тӀаьхьахӀоьттина иблис новкъа волчу денах де хьуна. Ахмат пуьтта тӀе а лаьцна, хӀаллакьхуьлучу денах де хьуна. Дала иман, ислам лойла шен лайшна де хьуна. Ткъа шен мостагӀаша дуьнен чуьра а, эхартара а шен лайшна хьалхара гайна бохуьйла цо уьш де хьуна. Амин, веза воккха Дела.